Empezó como cualquier otra mañana, tranquila, familiar y entrelazada con la misma rutina a la que me había acostumbrado con los años. Nada parecía fuera de lugar hasta que lo vi. Un sobre reposaba sobre la encimera de la cocina, cuidadosamente colocado como si me hubiera estado esperando todo el tiempo. Mi nombre estaba escrito en el anverso con una letra que reconocí al instante. Firme, constante e inconfundible. El tipo de letra que nunca vacilaba. No se limitaba a deletrear mi nombre. Me miraba fijamente como un juicio para el que no estaba preparada. Intenté calmar mis pensamientos. Quizás se había ido a trabajar antes de lo habitual. Quizás había pasado por casa de su madre y me había dejado una nota para que no me preocupara. Pero en el instante en que mis dedos tocaron el sobre, un peso frío se instaló en mi interior, retorciéndose en mi estómago. La casa ya no se sentía tranquila. Se sentía vacía, despojada de su calidez. Sus zapatos no estaban en su sitio habitual junto a la puerta. La cama de arriba seguía sin hacer. Pequeños detalles quizás, pero juntos susurraban una verdad que me negaba a aceptar. Me temblaban las manos al coger el sobre. Ni siquiera lo había abierto, pero la angustia ya era insoportable. Era como estar al borde de algo irreversible. Con dedos temblorosos, deslicé el pulgar bajo la solapa y desdoblé la carta. La primera palabra me dejó sin aliento. Adiós, Emer. Solo 2 palabras, pero me golpearon con una fuerza aplastante. El resto de la carta no estaba lleno de ira. No había acusaciones, ni amargura, ni crueldad. En cambio, parecía una confesión silenciosa y desgarradora. No su confesión, la mía. Él lo sabía. Lo había sabido desde el principio. Escribió sobre aquella noche, la noche en que llegué a casa, con el olor a colonia de otro hombre, murmurando excusas sobre plazos de entrega y proyectos que nunca habían existido. Había descubierto todas mis mentiras en el momento en que crucé la puerta. Desde ese día, se fijó en todo. El teléfono bloqueado, la creciente distancia entre nosotros, la risa que nunca llegaba a mis ojos, las duchas apresuradas, y las excusas amontonadas una tras otra. Él veía cada grieta, pero nunca me confrontó. Eso fue lo que más me destrozó. Nunca exigió respuestas, nunca me acorraló con acusaciones. En cambio, esperó. Esperó a que volviera, a que eligiera la honestidad, a que volviera a ser la mujer que una vez conoció. Pero nunca lo hice. Me alejé cada vez más, mientras él permanecía en silencio en segundo plano, observándome desaparecer. Su carta no contenía odio, solo tristeza. Me dijo que aún me amaba, pero que seguir amándome significaba perderse a sí mismo, y ya no podía hacer eso. Escribió que si seguíamos juntos, solo nos destruiríamos mutuamente. En ese momento, finalmente comprendí lo que había hecho. Ya nos había destruido. Me derrumbé en el suelo de la cocina, con la carta temblando en mis manos. Entonces, llegaron las lágrimas, sollozos profundos e incontrolables, que se negaban a cesar. No nacieron solo de la culpa, nacieron del dolor, dolor por todo lo que había perdido, dolor por todo lo que había arruinado irreparablemente. Él no era simplemente el hombre con quien compartía casa, era quien doblaba mi ropa cuando la olvidaba en la secadora, quien me acariciaba la espalda, con ternura cuando el pánico me oprimía el pecho, quien me preparaba el café exactamente como me gustaba cada mañana, quien me besaba la frente cada noche, como si fuera una promesa. Me había convencido de que pasaba por alto esos pequeños momentos, pero lo había notado todo. Me había amado en todos los sentidos que realmente importaban, y yo había tratado ese amor como si siempre fuera a estar ahí, como una música de fondo suave, que nunca aprecié hasta que el silencio la reemplazó. El pánico me abrumó. Llamé a su número una y otra vez. Se cortó la llamada. Le envié mensajes de texto. Le escribí correos electrónicos. Conduje hasta su oficina solo para descubrir que se había tomado una licencia indefinida. No había dirección de reenvío, ni una despedida final, solo ausencia, sólida, completa, e imposible de escapar. Fue entonces cuando la verdad finalmente se instaló dentro de mí. Esto no había sucedido de la noche a la mañana. No fue un solo error lo que lo alejó. Nuestro matrimonio se había estado desmoronando durante mucho tiempo.
Me había dado todas las oportunidades para volver, y yo las había ignorado todas. Así que se marchó, no por ira, sino por desamor, por una silenciosa dignidad. Los días se convirtieron en semanas, y las semanas en meses. Vagaba por la casa, como una sombra, atormentada por la vida que había desperdiciado. Su ausencia llenaba cada habitación, y se cernía en cada rincón. Lo veía en la silla vacía frente a la mesa, en el espacio a mi lado en la cama, y en cada momento que había elegido otra mentira, en vez de la verdad. Recordé cada oportunidad que tuve para confesar, cada ocasión para disculparme, cada momento en que pude haber luchado por nosotros, pero nunca lo hice. Ahora ni siquiera podía decir adiós. Finalmente, alguien me dijo que se había mudado a un pueblo pequeño y tranquilo. Estaba reconstruyendo su vida y empezando de nuevo. Nunca habló mal de mí. Nunca me culpó. Cuando la gente le preguntaba qué había pasado, simplemente decía que no había funcionado. Sin amargura, sin resentimiento, solo el final. Le escribí una carta. No puse excusas. No le rogué que volviera. Simplemente le dije la verdad. Que me había equivocado, que lo había amado de verdad, pero que no había entendido lo que significaba el amor verdadero hasta que fue demasiado tarde. Admití que había destruido algo raro y hermoso porque había estado demasiado ciega para apreciarlo. Nunca respondió. Nunca esperé que lo hiciera. La despedida ya estaba escrita. Y yo ya la había leído sentada en el suelo de la cocina esa mañana. Todavía guardo su carta, cuidadosamente doblada, en un cajón que casi nunca abro. A veces olvido que está ahí. Otras veces me llama como un fantasma que se resiste a desaparecer. Cada vez que la releo, recuerdo lo que se supone que es el amor. No dramático, no perfecto, sino firme, silencioso, constante. Un amor que no necesita reconocimiento para ser real. Un amor que solo llega una vez. Y no perdí.